Odi. Banchi. Banchi mari kusoma hiko. Banchi. Banchi. Azimai ni banchi. Como? E aí? Nós preferimos. E aqui utiliza pangono. Asoma sakramenti di bambawa. Oh. Ko di bambo. Ulipo. Bambo, ti ambe pangono una kuziwa. Eti. Ino itawi yapika kale. Ndiye mafuna kubwerera kumpingo. Eti. Kubwerera kumpingo ndi kumene kinene kuti tiyambe kuziwa za kani yanu ili bwanje. Hata kundifotokoza ndani kani ya bambawa. Bambo. Bambawa anasema ndi akazoendelea leo. Ndio anasema kwa sababu akazoendelea. Ndio nakata simba mwana za ina kuingia ya jaga kwa na ndio kanisa masomo ya Kristo. Mai kwa biawa ndi mwamuna wanu eti makati pana makala kwanu poyamba ndiye komanzo sopano masiku wana wabwera tandisene katekisi uje masopano apoyamba po nene nangasadali pa upatuko ndeno chambele zimene nkhani zozambira kuyenda kuti afuna bwera kubanja kwawo ndiye pano masopano abwerera ali ndi akasi yawo yawa amakala pakomo panopa mudziwewa chidwe kuti panopa afikira monga ngati matenda akudwalira kwawo kwa bambo akazokuimba kwawo ndikuchira nde panopa ndikudwala imene achoka kumene kumamuta kanakhala kumene abwere kumakhala kuno kwawo so tiye ndifunse mai banja ilipo ilipo banja lodalisidwa umangidwa la Chikristo kale ichivuka ife masakramenti ndi monga mendulo imodzi monga mendulo yankulu solo ndi timange limodzi masakramenti yonse palibe omwe tikamasula modzi ndi kuchosa kunena kuti sakramenti mweneyo tichose yayi monga ubatizo tikoza kuchosa kulandira tikoza kuti anthu asalandire ulimbiso wina atalandira ulimbiso mpaso za zimoya alipo munthu omwe atakubwera kuchosanso mpaso za zimoya palibe ngakhale ukwati ndi chimodzimodzi chifukwa ukwati wa Chikristu ndi mpaka kufa mwazi watima ndi ukwati wa Chikristu wa Chikatolika ndi ukwati wa midzi amipingo ina yayi yasiko ndi zomwezo ngakhale matendeti mwalumbira bwanji pa tsiku lija kakani wauna komanso zakhala limodzi tawi ya matenda ndi apo chitudi ya izikomo kisopano bambo koteka kuti tiyambe mwambo tiyambe ndi nyimbo yolowera ndiponso tizakuperekeni moni yanga ndikuyamba kufotokozera za mwambo wa
mwambo wa kuzoza mwambo wa kuzoza zikomo lima wamenewa tipeza nyimbo yoyambira mwambo wathu. Ndine mwana wano atate okondeka, inu mtetezi wanga, ndina chimwa nditu koma ndiri kulapa, inu mtetezi wanga, lowani mwaine, lowani mwaine, lowani mwaine, lowani mwaine, inu mtetezi wanga, lowani mwaine, lowani mwaine, lowani mwaine, lowani mwaine, inu mtetezi wanga, zoipa za kale sindiza zichitanso, lowani mwaine, inu mtetezi wanga, ndazileka mbuye ndiri kutana nazo, lowani mwaine, inu mtetezi wanga, lowani mwaine, lowani mwaine, lowani mwaine, lowani mwaine, inu mtetezi wanga. Cristo condeka moni nonse. Buonasera bwanji. Buonasera. Maoyambirira ndiawa tazampemperera mbale watuyu poti alikuvutika kuti Mulungu amthandize ndi kumlimbikisa zipemphera tonse ndi mtima umodzi podalira chifundo cha Mulungu Atate athu mwini moyo wonse. Tiponso tike chikhulupiriro chathu chonse pa mwana wake Yesu Kristu amene wayimirira pano pakati pathu poti tasonkhana zina lake paja iye adamva zowawa zambiri chifukwa cha ife kuti atichiritse ndi kutipulumutsa. Matenda amene timavutika nawo si amthupi okha komanso mumtima poti kawirikawiri timalephera kuchita zimene Ambuye adatiphunzitsa. Tiyambe tavomera kuti ndife ochimwa. Tonse tikusowa chikhululukiro cha Mulungu kuti tikhale ndi moyo weniweni. Pembe nyimbo ya Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ayesu mutichitire chisoni, Ayesu mutichitire chisoni, Ayesu mutichitire, Ayesu mutichitire chisoni, Ayesu mutichitire chisoni, Ayesu mutichitire, Ayesu mutichitire, Ayesu mutichitire, Ayesu mutichitire chisoni, Ayesu mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire, mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire. Mulungu amphamvu zonse atichitire chifundo, apambanitse machimo athu, atichiritse ndi kutiyeretsa kotheratu, ndipo atifikise ku moyo osatha. Aliyokondeka pa nthawi ino tibalike pang'ono tisiye chodwalaja kuti alape. Mulungu adalenga Mungu aliyeumba mwili wao watu wake
ndi mulungu mulungu wamphamvu zonse anthu ati izonda bwino osasamala ambuye Tempere Patati okomantima Tasonkana pano Pamaso pano Chuga chokupira ine Muyangane ndi chifundo mbale watuyu amene akuvutika munikire ndi mawu anu kuti aziwe kupirira mautomo sataya mtima aziwe kupirira mautomo sataya mtima ndipo mulimikise ndi masakramenti anu kuti akazikike mchikondi chanu pokala mtima umodzi ndi mwana wanu Yesu Kristu ambuye athu. Mawu amkata ya Yakobe woyera Yakobe mutu 5 ndime ya 13 kulekeza 16. Abale, kodi wina mwa inu ali m'mavuto? Apemphere. Kodi wina wakondwa? Aimbe nyimbo zotamanda Mulungu. Kodi wina mwa inu ali kudwala? Aitanitse ansembe a ekleziya. Iwo adzampempherere ndi kumdzoza ndi mafuta m'dzina la Ambuye. Akapemphera ndi chikhulupiriro, wodwalayo adzachira. Ambuye adzamuutsa. Ndipo ngati anali atachimwa, Ambuye adzamkhululukira machimowo. Muzululirana machimo anu, ndipo muzipemphererana kuti muchire. Pemphero la mphamvu la munthu wolungama limatha kuchita zazikulu. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Bale ndialongo nitsimikiseni kuti posachedwa zakumana ndi Ambuye Yesu makamaka omwe azakumana naye ndi odalayo bale watuyo pa njira ya masakramenti. Iye tiyenera kuwalimbisa ndiponso ngakhale penso tiyenera kuti titsimikise kumvera kwathu kwenikweni mwa Mulungu Atate, Mulungu Mwana ndi Mulungu Mzimu Woyera. Nthawi yonse muzandiyankha ndi kuvomera kunena inde ndi kumvera. Kodi mukumvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene adalenga zonse zakumwamba ndi zapansi pano? Ine ndikumvera. Kodi mukumvera Yesu Kristu, mwana wake mmodzi yekha Ambuye athu, amene adatibadwira mwa Virgo Maria anatisaukira naikidwa manda adauka kwa akufa nakhala pa dzanja lamanja la Atate? Ine ndikumvera. Kodi mukumvera Mzimu Woyera, Eklezia Katolika Oyera, kuti era onse ayanjana Mulungu atikhululukira machimo anthu azauka kwa akufa ulipo moyo osatha? Ine ndikumvera. Abale, pokhala ndi chikhulupiriro chachikulu m'mitima mwathu timpempherere m'bale wathuyu kuti Ambuye amuthandize. Ambuye, mwakukoma mtima kwanu, dzayendereni m'bale wathuyu ndi kumulimbitsa mtima ndi sakramenti la kudzoza. tikupemphani mutivomereze. Ambuye, mummasule ku choyipa chilichonse. Tikupemphani. tikupemphani mutivomereze. Ambuye, mpulumutseni ku zoyipa
ndi zonyenga zilizonse tikupemphani. Ambuye mwapeputsire zowawa anthu odwala onse tikupemphani. Ambuye mwadalitse anthu onse odwazika matenda tikupemphani. Ambuye mpatseni moyo ndi chipulumutso m'bale wathuyu amene tsopano timusanjika manja m'dzina lanu tikupemphani. Izani mzimu wolenga mulowe mitima yathu ndikuita zisanditu ndizawire chakumwamba izani mzimu wolenga mulowe mitima mwathu kutisekereza kutitinga moyo wanu chikondi chachikulu zonse zinatisowa izani mzimu wolenga mulowe mitima mwathu Ine ndakusanjikani manja m'dzina la Ambuye ndipo pokhulupirira uneneri wa Virgo Maria ndi oyera onse ndikupempha Ambuye kuti mphamvu zonse za demoni ndi zoyipa zina zonse zichokeretu mu mtima mwanu m'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mapemphero oyamikira. Tikutamandani inu Mulungu Atate amphamvu zonse amene mudatuma mwana wanu pansi pano kudzatichiritsa ndi kutipulumutsa. Titamande Mulungu nthawi zonse. Tikutamandani inu Mulungu mwana mmodzi yekha amene mudadzakhala munthu ndipo mudadzatichiritsa matenda athu a ife tonse. Titamande Mulungu nthawi zonse. Tikutamandani inu Mulungu Mzimu Woyera amene mumatilimbikitsa kosalekeza ndi mphamvu zanu ife anthu ofowoka. Titamande Mulungu nthawi zonse. Inu Mulungu mthandizeni mtumiki wanuyu amene timudzoza ndi mafuta oyera kuti alimbikire ndipo adziwe kupirira mavuto ndi matenda mosataya mtima. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Tumizani mzimu wanu Ambuye, tumizani mzimu wanu Ambuye, tumizani mzimu wanu Ambuye, tumizani mzimu wanu wa Yesu, tumizani mzimu wanu wa Yesu, tumizani mzimu wanu wa Yesu, tumizani mutipase moyo wa Mulungu, mutipase moyo wa Mulungu, mutipase moyo wa Mulungu, tumizani mzimu wanu wa Yesu, tumizani mzimu wanu wa Yesu, tumizani mzimu wanu wa Yesu, tumizani mzimu. Inu Yohane pakuzozani mafuta oyerawa Ambuye Mulungu wathu akonetseni chifundo chawo chachikulu, akulimbiseni ndi mphamvu za Mzimu Woyera, akupulumutseni ku machimo anu ndipo akupepusireni zowawa. Tipemphere. Mulungu amphamvu zonse, ndinu gwero la moyo wosatha kwa anthu onse amene akhulupirira inu.
pewereni mtima nzathuyu amene tamuzoza m'dzina lanu. Ngati nkoteka munchiritse ndi kumbwezera mphamvu, atizakutumikiraninso ndi kuyamikani mpingo mwanu. Mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Ine ndi mphamvu zochokera kwa Papa ndikupatsani chikhululukiro chathunthu chofaniziratu magawo machimo anu onse, dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Paliokondeka tilowe tsopano chigawo cholandira monga timachita pa mwambo wathu wa pemphero. Ndiye pamene timayamba ndi pemphero lija lokoma la Tate athu omwe Ambuye Yesu anatiphunzitsira. Ine tonse limodzi tipemphere ndi mtima umodzi ndithu kuti Ambuye Yesu akhale pakati pathu nthawi zonse pa zovuta zathu. Tonse tinene mtima umodzi. Atate athu muli mwamba, sinaliyeseke ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chonchi pansi pano. mutipatse ife lero chakudya chathu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse kuzoyipa. Kankosa ka Mulungu amene muchotsa machimo athu, kankosa ka Mulungu amene muchotsa machimo athu, mutichitire ife, mutichitire ife chisoni ndithu, kankosa ka Mulungu amene muchotsa machimo athu, kankosa ka Mulungu amene muchotsa machimo athu, mutipatse ife, mutipatse ife, mutipatse ife mtendere ndithu, mutipatse ife, mutipatse ife mtendere ndithu, naka kankosa ka Mulungu kamene kachotsa machimo athu, godala amene tanidwa ku phwando lake. Ambuye siyenera kuti mulowe mwa ine, koma amene mawu amodzi okha ndipo ndimamva udzakhala. Thupi la Yesu Kristu. Amen. Iye yemwe akusungeni mpaka ku moyo wosatha. Thupi langa ndi chakudya chenicheni, magazi anga ndi chakudya chenicheni, yemwe adya thupi, yemwe amwa magazi adzakhala mwa ine, nanenso ndili mwa iye, yemwe adya thupi, yemwe amwa magazi adzakhala mwa ine, nanenso ndili mwa iye. Ambuye mumatikonda, kupanda inu tikanasochera, Ambuye mumatidyetsa, kupanda inu tikanasochera.